Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim, la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ala ma nawa bihi syaikhuna. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala syahdan. Halaman 14. Lagi sesudahnya nyata himpunan 50 aqaidul iman itu di dalam kalimat syahadat yang pertama. Setelah selesai membicaraakan sebigi-sebigi masalah tauhid, mulai daripada wujud sampai kaunuhu mutakalliman. Kemudian sifat Tuhan yang harus satu. Kemudian gawian Allah Ta'ala kada bagorot, kada mengambil faedah. Kemudian zat dan diri si hamba kada membari bakas. Kemudian kuat atau sifat si hamba kada membari bakas. Terakhir, baharu alam sekaliannya. Jadi mun handak mahapal nyaman, ringkas, 20 buting sifat Allah Ta'ala, yaitu daripada wujud sampai kepada kaunuhu mutakalliman. Kemudian gawian sidin dua. Pertama harus, artinya boleh begawi, boleh kada, itu Tuhan. Kedua, sidin begawi kada mengambil faedah, kada bagorot. Nah, 20 sifat, gawian sidin dua. Kemudian kisah kita tiga buting. Pertama, kita ini baharu sekaliannya. Asalnya kadada menjadi ada. Kedua, zat dan diri semua makhluk itu kada membari bakas. Katiga, terakhir, sifat atau kekuatan di awak kita ini dan di awak semenyaan makhluk itu pun kada membari bakas. Jadi 20 sifatnya, bujur kah? Gawian sidin dua, berapa sudah? 22. Tambah kita tiga, berarti selawi. Nah, itu cara nyaman mahapal. Jadi biar sambil menyanga iwak lah, sambil memasak lah. Sifat Tuhan 20, hapali tunggal bigi. Gawian sidin, bila sidin begawi itu dua buting nang wajib kita tahu. Hanyar kesah kita tiga buting. Nah, insya Allah tu hafal lawan mudah nyaman diingat. Nah, apabila kita mengenal bahwasanya 25 buting tadi kisah ketuhanan, dilawanakan lawan lalawanannya 25 berapa? 50. Itu tahapan-tahapannya tah. Kan wajib wujud, berarti mustahil tiada. Itu lah. Nah, pokoknya lalawanan dari nang 25 di muka tadi. Wajib Tuhan kada baawal, berarti mustahil baawal. Wajib Tuhan kada baakhir, berarti mustahil baakhir. Sampai habis. 25 dilawanakan lawan 25, berarti berapa? Iya, jar sidin tadi, 50 aqaid. Nang dihapal 25 aja, jadi nyaman. Bebinian ni pulang am kada tapi hapal. Nya nang hapal tu baju, serudung hapalnya. Kalau sudah wujud, qidam, baqa, kada tapi hapal, ya lah, kada tapi. Hapal-hapal ya kesian, cuma ya tapulalil-pulalil. Maklum lah. Jadi nyaman lagi mahapal, kita maminandui lawan manganali kisah diri kita dahulu. Partama, diri kita ni baharu. Baharu. Artinya asalnya napa? Kadada. Imbah itu lalu ada. Ada sudah satu nih. Kadua, zat kita, diri kita ni kada membari bakas. Sifat dan kekuatan kita pun kada membari bakas. Tu mengenal diri. Jadi imbah cungul ni nah, menampar urang, bincul tu lain ulahan tangan dan lain ulahan tanaga dalam. Jadi bincul tu kita pinandu dulu, lain ulahan tangan lawan lain ulahan tanaga dalam, mintu dulu. Siapa pang nang maolah? Nah, lalu bacari. Urang nang maulah ini Tuhan. Lalu mengenal dan mangaji tunggal bigian kisah Tuhan. Oh, sekalinya Tuhan yang unda sembah ni diwajibakan unda kenal 20 sifatnya. Hah? Gawian sidin bila bagawi dua. Partama, tasarah sidin, handak maolah kah, handak kada, handak manjadiakan kah, handak kada kah, tasarah sidin ai. Dan bila sidin maulah, sidin tu kada mangambil paedah lawan ulahan sidin tu. Kalu pang maulah awan tu maambil paedah cagar mahujanakan, kada kawa ai sidin mahujanakan biar kada baaawanan. Kawa ai sidin maulah manusia biar kadada maulah lalakian lawan babinian. Kawa ai sidin maulah pagat daging biar kada maulah daging. Kada sidin maambil paedah pada baolah lading. Jadi sebelum maolah lading tuh, gawian sidin harus dulu bulih maolah lawan lading, bulih napa? Kada. Pang diulah sidin lading tadi, maambillah sidin paedah lawan kauntungan? Kada, kada bagantung sidin lawan si lading tadi. Adakah lading? Kadadakah? Mun sidin handak mamagat daging, jadi. Jadi sidin maolah lading, hikmatnya manampaiakan kisah sidin kawa batatatap. Jadi sidin ni maolah lading. Jadi sidin maolah napa awan supaya kita malihat, oh, sidin ni kawa mahujanakan. Jadi sidin baolah tukang urut lah. Oh, sidin ni kawa menyembuhakan kasi lahu. Di mana tahunya, di mana yakinnya, tukang urut ni pang mengesahakan. Mengesahakan Allah Ta'ala. Maka kisah Allah Ta'ala di tukang urut nampak. Kisah Allah Ta'ala di tukang cabut angin nampak. Nampak jelas. Itu jadi Tuhan baolah lawan tukang urut, hikmatnya melihat kita kisah Allah Ta'ala. Tukang jahit diulah Tuhan, ya kah? Menjajak lawan masin, bagarak jarum, melihat kita, oh, ini pang kisah Allah Ta'ala kawa baolah baju. Amun Allah Ta'alanya nang langsung cungul, kada mungkin. Ya, jar ulun semalam, yakin ai kita nang memberi rejeki tu Allah, siapa nang beubah? Yakin banar. Beubahlah? Kada. Adalah lain pada Allah Ta'ala nang maolah memberi rejeki? Kadada. Cuma suahlah pian didatangi Allah Ta'ala? Mangatuk Allah Ta'ala ka lawangnya. Assalamualaikum, gitu. Salam, gitu. Siapa di luar? Allah. Masuk Allah. Adalah? Kadada. Allah Ta'ala kada suah datang. Karena apa? Mukhalafatuhu ta'ala lil, mengaji pang sudah. Allah kada sarupa. Nah, tapi Allah Ta'ala nang mambari rejeki. Kada beubah kita. Lalu supaya kita ni malihat nang mambari rejeki itu Allah Ta'ala, diulahakan sidin urang baduit. Datang ke rumah kita maatarakan duit, lalu kalihatan ai. Lo kalihatan ai. Oh, dasar bujur Allah Ta'ala nang maongkosi. Karena di awak urang sugih ini ada kisah menunjuk kepada Allah, bukan menunjuk kepada nang si urang sugih. Ada kisah. Jadi, urang datang mengetok lawang, bari duit, maka kelihatan panah kisah tu ke Allah Ta'ala, bukan ke diri urang sugih ini. Karena sudah yakin kita seyakin-yakinnya makhluk kada kawa maongkosi. Berarti di awak urang ini ada kisah. Kisah apa? Kisah Allah Ta'ala nang membari. Contoh nang mudah, nyaman. Di alam semesta sampai wahini nah, matahari tu seuutingan. Kada dua, kada tiga. Lalu ambil 100 buting caramin, mahadap caramin tadi ka matahari. Arahakan, ada kada di dalam caramin tadi napa? Matahari. Mintu lah. Dipantulakan pian ka tawing. Mintu kah? Mintu lah. Nang nomor dua kaitu jua, pantulakan jua ka tawing. Nomor tiga mintu jua, pantulakan ka tawing. 100 buting matahari di dalam caramin, baubahlah matahari? Tatap berapa buting? Tatap sabuting. Kalu pang imbah melihat matahari di caramin tadi ubah. Oh, matahari ini 100 buting. Kada. Tatap nang ngaran matahari satu. Mantulakan ai ka tawing. Lah, nah, di dalam caramin ini menyatakan bukan caramin yang memantulakan cahaya, bukan caramin yang mengeluarakan cahaya ka tawing, tapi ini kisah matahari. yang dikisahkan oleh caramin. Caramin bakisah, mataharilah yang menyinari napa? Dinding. Nah, caramin sabuting pulang bakisah jua, mataharilah ujar inya nang menyinari dinding. Si caramin tidak pernah mengaku-ngaku unda menyinari dinding, kada. Dan di dalam caramin tadi kelihatan banar kisah matahari menyinari napa? Bukan matahari nang di langit turun ke caramin, kada, kada. Atau belukuk di dalam caramin nang matahari di langit tadi, kada. Atau matahari iya caramin, lain. Caramin-caramin, matahari, cuma kisah nang kita cari. Matahari menyinari alam semesta, kelihatan oleh kita. Di mana? Di caramin. Itu misal ratusan manusia, sikung mirip bawang, ngupas, sikung ngupas lombok, sikung mengupas napa lagi? Nang bakukupasan. Ada nang sikung mirip acan. Berapa buting caramin? Caramin, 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 caramin ini yaitu makhluk mengisahakan Allah Ta'ala jualah yang memberi dan menjadikan segala-galanya. Jadi tuh bawang habang takupas, Allah Ta'ala nang ampun ulahan. Di mana malihat? Di caramin makhluk. Allah Ta'alanya satu, caraminnya bujur banyak. Allah Ta'alanya belukuplah di dalam makhluk, kada, tetap aja Allah Ta'ala mukhalafatuhu ta'ala lil, cuma kalihatan, nampak, jelas, hingga orang-orang yang melihat Allah di dalam cerminnya makhluk, asyik dia dengan Allah, jatuh cinta dia dengan Allah, akhirnya dia kadang-kadang kada taherani lagi lawan makhluk. Jadi alam semesta ni kaya caramin. Pian tahu Tuhan mamadasi di mana bulihi? Di caramin parawit. Iya kalo? Tahu pian bahwa Tuhan nang mamadasi di mana? Di caramin parawit. Parawit tu mengisahakan Tuhan mamadasi muntung pian. Pian tahu tuh, Tuhan tu nah kuasa batatatak daging di mana? Di mana tahunya? Di caramin lading. Jadi di lading tu pian malihat, oh, Allah Ta'ala pang ne nang batatatak. Pian tahu kasilahu pian hilang ampih. Di mana tahu nang menyembuhakannya tu Allah Ta'ala? Di caramin tukang urut. Jadi tukang urut ni kaya caramin manampaiakan, mangisahakan Allah Ta'ala lah yang menyembuhakan nangapa? Kasilahu. Kaya pian tadi mencengangi caramin, di situ ada gambar matahari bentuknya. Nang itu nang mamantulakan ka mana? Ka tawing. Ujar pian, lain caramin nang beisi cahaya. Nang beisi cahaya napa? Matahari. Maka seluruh alam semesta ini mir'atun, cermin bagi hati orang nang makrifat. Paham kada dulu tak? Jadi anak pian maambilakan pian bantal sagan pian guring. Nak, jar pian, mintolah ambilakan nang bantal. Mama handak guring. Ambilakan nang. Ya nang anam buting diambilakan anak. Bunyi ambilakan nang. Ambilakan nang. Bekenjot anak datang. Kita sudah belajar cerita makhluk satu, inya asalnya kadada lalu ada, itu lah. Kita sudah tahu cerita makhluk, inya ini awaknya kada kawa meolah, kuat di awaknya kada kawa meolah. Berarti nang meolah kenjut lawan meolah angkat bantal lalu meolah maatar ka wadah kita lain inya, bujur kada? Paham kada dulu tuh? Paham kada? Maka di dalam diri awak anak mengisahakan Allah Ta'ala lah yang maantarakan bantal ka wadah kita. Kisahnya di mana? Nih, caramin ni nang bahabar. Caramin ni nang bahabar. Mengisahakan si caramin bahwasanya Allah Ta'ala nang maantarakan bantal. Allah saking memuliaakan nang mengisahakan, apa katanya Allah? Terima kasih pun nang mengisahakan. Terima kasih. Nyawa bila menerima kasihi lawan nang mengisahakan, maka baru unda terima syukur nyawa lawan unda. Lalu kita lawan anak, makasih nak lah. Makasih nak ai. Nah, berterima kasih bukan karena inya kawa maantar bantal, hanya semata-mata menjunjung perintah Allah. Allah nyuruh sudah. Inya nang tukang kisah. Han. Jaka lagi anum balajar sifat 20 mulai bayi. Lalu paham ai. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. Di Mekah tu unta, unta nang dicengangi. Urang ma'rifat bujur matanya mencengangi unta, tapi melihati hatinya, unta ni kisah siapa? Kisahnya, kita melihat TV tu, kadanya TV nang kita tonton, ada lo urang melihati TV, paling satumat melihati merek TV, melihati ukuran TV, nang aslinya kan nukar TV tu handak melihati siaran TV-nya, mintu lah. Sinetron, dudukan di muka TV, ceramah bukahan. Imbahnya sudah musik, dudukan di muka TV. Imbah mangasidah, bukahan. Siarannya ada nang ditonton. Siarannya. TV-nya tu dahanu takuni ja. Pian beisi TV mereknya apa? Nah, kada tacangangi aku di situ. Kada tacangangi aku. Asyik melihat siaran. Jadi kada lagi talihati merek TV, sampai incinya TV itu ja kada tahu sidin. Karena memang tujuan sidin kada TV. Tujuan sidin kada merek TV. Nang sidin cangangi adalah siarannya. Apapun yang ada di alam semesta ini, walaupun begitu banyak jumlahnya, channelnya hanya satu, menyiarakan tentang Allah Ta'ala. Asyiklah orang yang makrifat dengan Allah. Cintalah ia kepada Allah. Hingga di tengah kerumunan banyak sekalipun, Allah jualah yang menjadi pandangan. Mitihi lawan Tuhan. Bahkan ketika sendiri, Nabi Ibrahim alaihissalam berkata, "Huwallazi yut'imuni." Ketika aku makan, Allah lah yang menyuapi aku, kata Nabi Ibrahim. Karena di dalam tangan, tangan ini caramin nang mengisahakan siapa nang menyuapi. Nang menyuapi ini siapa? Kalau tangan ini nggak bisa berbuat apa-apa. La haula wala quwwata. Ketika tangan diandak di piring, diangkatakan ke muntung, nampaklah di cermin tangan tadi Allah yang menyuapi. Kenapa? Karena nang menggerakakan tangan itu siapa? Kalihatan kisah. Kelihatan cerita. Maka melihat cerita, melihat kisah, Allah lah yang menyuapi, ngarannya urang itu melihat di Allah. Kalau inya kada melihat, nang dilihatnya tangan wara nitu nang menyuapi, terdindinglah dia dengan Allah. Dan itu mulai kita bahari kakaya itu aja, lalu berikit di dada sini. Akhirnya parasa kita obat nang maampihakan garing. Parasanya rasa ni nang mau. Rasa nang maulah daur, padahal belum tentu ada urangnya. Kaya kita merasa obat nang maampihakan, padahal lain obat nang maampihakan. Parasa kita lading nang manatak daging, padahal kada lading nang manatak daging. Parasanya rasa ni nang mau. Parasa kita ada hantu. Ni nang maulah daur, rasa ni nang maulah daur. Padahal hantunya kadada. Cuma parasa ada. Lalu bakamih tu, uma ai, sudah takutan, kamih ni lambat pulang keluarnya. Lalu camuh ai, lawas ya nang lalu, mama. Ngiau laki pulang, yang, ya takajut laki mahancap ka dapur, sekalinya rasa ada hantu. Nya mau rasa ni, rasa ada. Nah, rasa lading nang manatak daging, lalu hati ni tapaut lawan lading. Jakanya kita melihat lading ini kisah Allah Ta'ala nang manatak, maka kita pun tapaut takait lawan Allah. Nah, justru itu wajib balajar sifat 20. Mulai balik berakal. Parasa kita telah api nang mahangutakan iwak, memasakakan iwak, parasa. Ka situ ja pang utak lawan kapintaran. Kada melihat api tu pelem yang menyiarakan Allah pun yang memasakakan. Di minyak itu TV yang menyiarakan Allah pun nang memasakakan iwak. Di mana jadi yakin? Karena minyak la haula, karena api la haula, Allah. Itu yang menyebabkan hati Rasulullah damai. Diludahi urang kada menjawab, kada membalas. Karena kada maanggap gawian makhluk. Garing nang maludahi, betakun sidin, mana yu nang meludahi aku tarus, ujar sidin. Han hati kada rigat. Kanapa jadi kada rigat? Karena kada tabenci. Kanapa jadi kada benci? Karena maanggap tu lain gawian makhluk. Lain. Jadi ranai ai hati nih. Malah jadi model bagagayaan lawan Allah Ta'ala. Model Tuhan tu menggayai makhluknya. Jadi Nabi santai ai digayai Tuhan. Dielangi sidin. Eh, garing kah, jar sidin. Madai kada tapi maludahi lagi nih. Ranai hati ni, kadada benci, kadada muar, kadada sangkal. Karena hati sudah dipenuhi rasa Tuhan bagaya. Jadi kadada maanggap ada kita ni sudah imbah pang, dasar malepak jua pang lah. Ludah ni ka muha. Suh, langsung naik emosi. Timbul manyangit. Kenapa? Karena maanggap inya nang ampun gawian. Emosi naik, rigat hati. Rigat hati. Bila sudah rigat hati, camuh awak. Ya nang mendatangi ke atas bawa parang, Pak. Urang bakalahi tu jar jangan basusunyian, kita batatampaian aja nah. Apalagi babinian nih, lalu menaiki ja ka atas, maka sing rumbut. Binian bakalahi barumbut, pas gundul badudua, napa nang dirumbut? Napa nang dirumbut? Sumber hati rigat karena parasa kita. Nah, ini nang maulah daur nih, parasa. Parasa, mbah melihat lading, pagat daging, parasa kita, nya parasa ni nang maulah mauk. Bila urang tu lah keluar dari Pal 18, parasa kita habis bajina. Parasa model pasti banar kaya kasak ja lagi. Padahal belum tentu. Rasa yang menyebabkan kita jadi tasalah. Datang tamu, parasa kita inya ni minta duit. Maka rancak dasar. Cuma jahatnya hati kita, belum tentu urang nang baelang, walaupun 10 kali sudah inya datang minta duit. Tapi kali ke-11 ni belum tentu inya minta duit. Cuma jahatnya hati kita. Menilai orang tanpa bukti, tanpa alasan, maka mintu pulang basiwara lawan laki, pasti minta duit. Di mana tahu pasti? Kasak kada, melihat kada. Ya kebetulan hari ke-11 inya datang bujur minta duit, bukan karena kita kasyaf, bukan karena kita menilai itu pidik, enggak. Ini kebetulan. Yang jelas kita menyangka orang begitu sudah dosa. Kita kada bedalil, kada befakta, yaitu ketuju banar. Ini pasti sudah, pasti, unda yakin nah, kita betetangguhan aja. Hadang dulu, lihati dulu, sakalinya bisa jadi kenanya naginya. Semalam ulun minta duit 10.000, 10.000, jadi 10 hari berapa? 100.000. Nah, ulun membari pian sejuta ginya. Nah, kada tahu pang. Cuma jahatnya hati kita. Bila bluk, langsung menilai. Nah, sama lading batang ditatakakan, parasa kita lading niam sudah. Mbah melihat api menyucul kertas, parasa kita api niam sudah. Ranai. Itu nang meolah kita jadi hidup dalam kepalsuan. Kadada nang bujurnya utak kita nih, madahkan api lah, madahkan lading lah, madahkan urang sugih lah maongkosi kita. Macam-macam sangka, lalu belajar ilmu hakikat, ilmu hakiki. Nang bujurnya kisahnya kayapa gerang? Nah, ya tauhid jawabannya. Belajar sifat 20. Oh, tahu. Oh, nang bujurnya lading ni mangisahakan aja, bukan inya nang ampun gawian, mangisahakan. Buktinya Nabi Ismail digayat, mun nang ampun kisah kada handak, kawa baapa-apa lading. Biar gayat bahimat, jangan nang luka, putihnya aja kada. Ampun kisah kada handak. Ampun kisah kada handak. Kada mau pagat gulu Nabi Ismail. Biar nang kaya apa, menggawi bini tiap hari, menggawi laki tiap jam, mun balum batianan, ampun kisah kada handak, kada kawa. Nya tukang kisah ni handak menampaiakan apa? Biasanya memang di lading tu tukang kisah menampaiakan betetatak biasanya. Jadi kalau handak betetatak, ambil lading. Biasanya nih, biasanya bilanya ambil api, kartas parakakan, tukang kisah di api ni menampaiakan inya kawa becucucul biasanya. Cuma kada pasti jua, karena belajar sudah hukum adat. Hukum adat itu biasanya akibat dari sebab. Luyuh tecucul kertas, sababnya api biasanya, tapi bisa kada. Buktinya Nabi, indah Tuhan menampaiakan inya kawa becucucul, walaupun apinya cungul, Tuhan indah menampaiakan becucucul, kada mau luyuh awak Nabi Ibrahim. Cuma biasanya, jadi pang lantaran biasa ngarannya hukum adat. Dan kita basyariat memakai hukum adat. Bila handak bacucucul nang diambil misalnya sendok lah. Kada, ambil api. Kalau handak betetatak daging, napa nang diambil? Lading, ambil hukum adat, tapi kita udah ngarti ni mahadang urang bakisah. Nah, bilanya mangisahakan bapagat, pagat daging. Bilanya mangisahakan kada pagat, biar gayat himat nintu nah kada sing pagatan. Ni mahadang urang bakisah aja lagi. Mahadang urang bakisah. Jadi ambil lading, andak daging. Tuh pagat, mau sidin bakisah mamagat. Tatak pulang, mau pulang. Sakalinya, yo, tapaling. Nang landapnya taka atas, tumpulnya taka bawah. Kada mau bakisah sidin. Kada mau. Kita belajar pulang, oh, kalau kaitu jar Tuhan tu bagantung lading, kada, maka belajar sudah. Mustahil gawian Tuhan mangambil faedah. Cuma Tuhan jadi baolah lading, hikmatnya handak mangisahakan. Nah, jar sidin, nah, ni kisah unda nah. Kada kisah lading, kada. Di api tu kisah unda, jar sidin. Di lading kisah unda. Hah? Diminum banyu, banyu tu nah timbul haus hilang. Tu kisah unda, kada kisah banyu. Nyawa, jar sidin, mamadahakan api nang manyucul fitnah. Nyawa mamadahakan lading nang batatatak fitnah. Innama nahnu fitnatun fala takfur. Hanya sanya, kata dunia, kami ini fitnah. Jangan salah nilai, jangan salah sangka. Fala takfur, jangan kalian terdinding gara-gara api, ujar api, nyawa kada ingat lawan nang sebenar-benar kisah. Nah, mudahan paham. Mudahan awal tahun baru ni utak ni baru jua dah. Lalu mulai belajar maingat Tuhan, belajar. Jadi maambil lading. Set. Nah. Tuh baju nang pian pakai tu mangisahakan Tuhan nang manutupi aurat pian. Kadanya baju pang. Jakanya baju nang manutupi aurat pian, kanapa wali-wali bisa malihat? Tu lading ni sidin di belakang nyawa, baapa jua mambawa lading. Hah? Padahal ladingnya di belakang, malihat kada, kalihatan bubuhan wali. Artinya tambus nih. Kada mahalangi baju nih. Nah. Allah nang manutupiakan. Majakanya Tuhan kada manutupiakan pian, tapi lanjang mula. Artinya kada baguna babaju. Cuma Tuhan manutupi, biasanya Tuhan manutupi itu dengan apa kisahnya? Lawan ambil baju. Nah. Jadi bila garing, sakit kepala, napa biasanya tuh Tuhan tuh bakisah menyembuhakan penyakit kepala tuh di mana andaknya? Bodrek lah. Nah, jangan sendok nang dihantup. Kapala sakit, sendok nang diuntal maginnya luput. Iya kan? Nah, di sini paham lah dulu. Ini paham kada dulu bebinian nih? Ini kayak anak paham. Pikiran ke mana-mana kah? Situ kemari. Kasian bebinian. Utak nih, anu, tasasalah. Jakanya bahasa kasar tuh hang. HP itu hang. Iya nang lalu kita lantaran lagi halus tacangangi nang palsu, lalu takutangnya lawan nang palsu. Lawan mainan takutang. Iya kakanakan banar. Imbahnya bubuayaan tu kaluar. Nang takutan tu urang tuha kah kakanakan kah? Kanakan. Wih, kanakan. Amun nang tuha tahu ni mainan. La haula wala. Lalu imbah tuntung belajar dihaga urang pakai parang, bukahlah. Jangan bagana. Mainan nih. Koyo banar acil nih. Belajar sifat 20. Mainan hadangi, hadang dulu. Kada masalah mainannya, ni nang bakisah, ni nang ditakutani. Busiah nang bakisah ni manyatukakan ka awak sorang. Jadi belajar tauhid bukan takutan lawan mainan lagi. Nang mengesahakan mainan ni nang ditakutani. Busiah diterkamakan sidin harimau tu ka wadah sorang. Lalu basyariat, bukah ai, bukah. Bukah tarus, tapi kada lagi takutan lawan harimau, takutannya lawan siapa? Allah. Nah. Api misalnya lima buah dari rumah sorang, angkuti barang. Api kada menjilat tu jar, tu pang buktinya napa? Sabuah dah habis. Kada ada nang menjilat napa? Ini mun apinya bujur kada menjilat, mun apinya bujur kada membakar. Ni nang api ni mengesahakan siapa gerang? Mengesahakan Allah. Tuh sabuah dah dihantuk Tuhan. Habis dah, malalar pulang. Dua buah pulang. Jadi nang acil ni yakin, api kada bacucul, api kada bacucul. Jadi jar nang anak, tiga buah dah. Tiga buah, tiga buah dah. Kada bacucul nang apa? Orang kada batauhid takutan lawan api. Orang batauhid takutan sama Allah. Karena di dalam api itu nampak kisah Allah mahabisakan rumah. Nampak. Oh, jar kita Tuhan menyucul tiga buah. Ni urang batauhid. Di hati kada usah disuarakan. Nah, jadi jar Tuhan, simpuni barangnya, Mak. Mun simpuni aja. Sut, sampai ke wadah kita, kada sampai. Jangan, unda baamalan dalail. Kadada ni, urang ni nang kada handak. Urang ni kada handak manyucul rumah pian, bilanya kada handak, kada sampai. Badalail ka pian kada. Ni kada, nyo tahulah. Nah, ini beduduaannya kita nih. Rahasia. Jadi rumah unda kada tabakar tu, unda dalail tiap pagi. Malam isuk kebakaran rumah ini. Kejadian bakoyo, kejadian basasombong. Soal bakar mambakar tu ada tu hikmatnya. Kita kah taakui ampun kita, jadi diambil Tuhan. Cuma Tuhan maambil tu, kadanya nang jumput rumah tu pang lawan tangan Tuhan, kada, api kah datang. Diambil Tuhan, banyu kah datang. Nah, banjir, larut rumah, hancur. Semenyaan tu kan kisahnya, titiknya apa kan? Tuhan maambil, habis. Mudahan, mudahan. Jadi kena bilanya tuha tu barabah di pambaringan. Nah, jar kita, ambilakan nang banyu. Gih, makasih ya Allah. Makasih nak lah. Nah, ambilakan pang banyu. Yuh, ampuni ya Allah, ampuni. Kadada lagi mambahas sangit lawan anak nang kada mau. Ni jadi Tuhan kada mau ni, ulun nang badosa Tuhan ai, jadi pian kada hakun manjulungi ulun banyu. Dan mungkin anu pian kada manjulungi banyu ni ada ja hikmatnya. Tuh, kada jua sudah ulun minum banyu. Hanyar ini pian kada mambari. Pikiran nang positif. Handak mati. Jadi barabah. Kada nang itu bungul kamu kurang ajar, bangsat hantu tabunuh, dasar kada baakal, kuitannya handak mati kada jua minuminya. Sawat aja manyangit handak mati. Jadi malakal mautnya takakajut jua. Malihat urang manyangit nih, takipiknya kasihan. Bilang bungul kamu kurang ajar, bangsat hantu tabunuh, kada bautak, mama nih handak mati kada jua minuminya jua. Nah. Ada nih kada sudah balajar sifat 20, senyum aja lagi. Kada wani manyalahakan Tuhan. Tanang, santai. Nah, ambilakan pang banyu. Ulun haur lagi mulai kena kawa lah. Yuk, masya Allah. Nyamannya hati kaya itu tuh. Mati hatan nyaman surga. Mati hatan nyaman. Biar ja mati tu garing kah kada masalah, tapi hati nyaman. Biar inya mati tu anu kada kawa bahinak, tapi nyaman daripada nang guring di apa, di tilam mahal, di kamar mewah dengan peralatan, tapi hati kada nyaman. Sangkal kah, pusang kah, sakit hati kah, mati. Maka siapa kaya itu, berarti kada ridha lawan gawian Tuhan. Mudahan paham lah. Ini acil-acil nih. Kita begamatan belajar supaya pinandu. Nyaman jadi mata nih. Ya itu. Rabi'atul Adawiyah baucap, Tuhan, jaka kada pian nampak kesahnya di alam semesta ini nah, ulun pajamakan mata ulun, karena ulun kada handak mata ini melihat yang lain dari kekasih ulun. Ya Allah, Rabi'atul Adawiyah. Jaka jar sidin alam ni kadada mengesahakan Allah, bapijim sidin, sidin kada handak melihat lain dari kekasih sidin. Cuma lantaran alam ni kisah Allah, babincalak sidin. Menambah-nambah kecintaan sidin dengan Allah. Jelas? Paham kah? Ini nang tuha-tuha nih, nang anum-anum, tempulu. Ini tempulu. Lakasi memaham. Latihannya di rumah aja, nang mana di dapur tuh. Nah, rancak tapakai bebinian ni lading leh. Apalagi api, kumpur, sendok rinjing, piring, cangkir. Amas tapakai jua leh. Allah. Mudahan, mudahan. Jadi kada apa ya? Kada bingung lawan kita tuh, jadi bungulnya aku bahari. Kada melihat, padahal urang cungul ai. Iya julang bahari bahadapan sudah lawan mamarina kada pinandu, kada kenal. Padahal di hadapan basampuk hidung lawan marina kada pinandu. Allah tuh nampak. Jelas. Laki pian tu menjulungi duit lawan pian. Datang di mana kisah laki pian nang menjulungi? Di awak laki pian tu TV yang menyiarakan Allah nang menjulungi. Nah, di mana kisahnya? Di awak laki. Nampaklah, nampak. Kenapa jadi nampak? Karena sudah belajar, laki kada kawa baapa. Ujar Tuhan, datang laki menjulung, disuruh sidin terima kasih. Nggih, makasih lah. Kenapa jadi terima kasih lawan laki? Karena laki ini nang mengesahakan Allah. Jaka kada melihat laki ini, kada melihat Allah. Mun Allahnya kada mungkin datang. Mahadangi pian di dalam kalambu. Aku yakin hanya Allah nang memberi rezeki, kuhadangi bila nang lain daripada Allah datang, kusipak. Aku handak Allah Ta'ala aja. Datang di mana? Kada kawa, urangnya mukhalafatuhu ta'ala lil. Nah, jadi ambil tasbih. Iyalah, ikuti aja tasbih. Ingkuti, diketek kah kada kah, tasbih tu memintakan ampun lawan nang meingkutinya. Nah, kena duduk, Allah, Allah, melihat kipas angin, Allah, di hati, melihat lading, Allah, melihat motor berjalan, Allah. Siapa nang kawa maatar sorang bulik? Hah? Anak membukakan lawang, Allah, di hati aja. Tapi lawan anaknya mah, makasih nak lah. Kita pang minta tolong, nak, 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 ulahakan pang mama teh, ngomongnya kan kayak itu. Memang Tuhan yang ngatur permainan dan kerja kayak itu. Ikam bilanya handak minta ulahakan aku, jar Tuhan, teh. Kan ikam tadi baucap, aku aja nang kawa maulahakan teh, inggih Tuhan ai. Kada baubah kalo kayakinan ikam? Kada Tuhan ai. Ulun yakin pian aja nang kawa maulahakan ulun teh. Nah, cuma jar Tuhan, bila handak minta tulung lawan unda, kiau ja anak nyawa tu. Anak nyawa tu kiau ja. Ucapakan ja ngarannya. Luh, Luh, jar kita, ulahakan pang teh. Nah, bila inya hakun, pertanda unda tu nang hakun. Bila inya kada hakun, pertanda unda nang kada hakun. Nyawa jar Tuhan cukup bakiau anak tu ja gin, kada papa, unda maijini. Karena nang kawa maulahakan teh unda, jar nyawa. Nang bisa maulahakan teh unda, jar nyawa. Kada baubah kalo nyawa? Kada Tuhan ai. Nah, cuma jar Tuhan, unda kada turun ka rumah nyawa. Kalau ai juuk-juuk Tuhan turun bawaan gelas, banyu panas, gula, teh, diudak Tuhan. Nah, jar Tuhan, suah lah? Harat banar pian mun sawat diulahakan Tuhan teh. Tuhannya kada turun, mukhalafatuhu ta'ala lil. Lalu di rumah ada anak, "Nak, Nak, ulahakan pang teh." Mau nang anak nih, nampak kisah. Jelas kisah. Allah lah yang meolahakan. Jelas kah? Paham kah? Mudahan paham. Akhirnya kita melihat anak mengingat Allah. Melihat lading mengingat Allah. Melihat api mengingat Allah. Kita memang kada menuhankan api, tapi faktanya apilah sebuah kisah. Yang handak kita cucul kertas, kisah. Api itu nang kita pakai. Nya mau pang, "Tuhan, cuculakan dapur ulun, ulun handak bamasak." Juuk-juuk Tuhan. Ambil api tiup lawan nang apa tuh? Semprong apa? Ditiup nang, tahambur habu. Pupur dingin berubah jadi pupur hirang. Nyalai, tunggui, hadangi Tuhan, kita kada mahadangi api. Kita mahadangi Tuhan. Bilanya masak, mau sidin memasakakan. Terima kasih Tuhan. Nah, selesai. Tapi apinya kawalah dilapas. Nang menyuruh menggunakan api siapa? Nah, itu tadi, kembali kepada tiga tadi. Kita kenal diri kita ini baharu. Kita kenal bahwa diri kita kada bisa baolah. Kita kenal sifat kita kada bisa baolah. Berarti seluruh alam semesta ini adanya. Kenapa? Adanya karena mengisahakan, menceritakan orang yang patut diceritakan. Lading punya cerita, api punya cerita. Hah? Bukan cerita dirinya yang tampil, tapi ada cerita orang lain. Di api ada cerita orang lain, bukan cerita api. Di lading ada cerita orang lain, bukan cerita lading. Bagi orang yang belajar tauhid, melihat lading mengenal cerita, melihat apa, api mengenal cerita. Barang siapa mengenal cerita, kenallah dia dengan lading itu sendiri. Barang siapa mengenal lading itu cerita tentang Allah batatatak, tu orang baru pinandu kisah lading. Barang siapa mengenal api itu kisah Allah bacucucul, maka baru kenal kisah api. Tapi barang siapa menuduh apilah yang bacucucul, ladinglah nang bacucucul, tanpa dibuat Allah, itu urang maada-ada. Itu urang kada kenal lagi sama lading. Itu urang kada pinandu lagi sama api. Jelas? Paham? Dah paham. Nah, jadi terkumpul semua 50 aqaid di dalam kalimat syahadat. Naik ke sini dulu, nyaman mahapal pian. Wallahu a'lam bissawab. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Wa na'udzu billah min hali ahlin nar. Allahumma astur uyubana wa uyubal mu'allimi 'anna wa la tadhhab barakati ulumihim 'anna. Allahumma ahyina bil iman wa tawaffana ma'al iman wahsyurna bi zumrati ahlil iman birahmatika ya rahim ya rahman. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.